Total rok hai no rok no ani kital video lamsogong kai tini kyang maisa mane video kisa khaina sinai hinai wan sukai ma khaigra ka angkai tini angkai moi rok rasuk koroi je tongmana bencha sinai angkai to ani video no je sasangnai rok angkai like share comment total rok start khai sigina ko alu butui be maisa na alu butui Todo alu be bondi agi je cerai from tilayo mai masa mane sari thang puro ngai tini angkai asuk dini pure masa khange pelanot interes en tong thok jakpa jam itu dari sini layo mai hon bela na thong wang kang tini to jate kaisa bai no mai jotom chabai nai te alu rok simi sim kang mo kaisa bai chabai nai tol rok dol rok to ya sa kaisa bai sim mai chabai sina jam ini nah kono chabo kisa